أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. اللهم أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. فأنه وجيني مخرا تربيسو وجيني أيدي دبها في جهر رب الله وتي فكا أيدي دبها في دقدمي سديدي. ما ننسخ وأن ننسخ للرب مديان كنواق من آية كآية قرآن كي كخرق بوسني أو ننسيها نويجي كيبو نأتي قدين دف بخير منها خير خير كي خبدون قدف أو مثلها تاقم تنسخني سنين دف. ألم تعلم من برن مخاطب ونبي في نمخلين كيجد كدبتنين أن الله ربي مديان على كل شيء وأنا بإنكم قدير قادر تندي تقول تتخب أخو قبادا وندن أيدين الروان سين باللوفتين نسخي. نسخي الردبة أيدي لمم نسخي جا الردبة لمم كتاب دران جر كتاب نسخ آيدي دران قبوت آيدي نيجي نسخ تقدف آيدي دران قبوت حكم كي كي جر آيدي دي بيقم جرتو كنني سبلسان قدف لو نسخ سينة لمما أكي دوغا كي گجر يو أكنا لمما نسخي كان من ردبة لمم نسخي كل لمما نوع سديه كدرا كتاب كامل نسخت كتابين درا كان شوف كتاب كي كان نسخت كدي بسني وان دي نسخين قدو في ايدي كتاب كي جرتو ايدي سن نسخت نسخين ايدي كتاب كي نجي جرتو نوعي سديسا اگا ايدي لفه سی قرآن کی جیسے یالبانی حکم کی سی نمودری قبضو آیدی دی بیگم جفتو کن نوعین تکتن آیدی لفه نسی قرآن کی گئی جرت فحکم کی سلائسین رفتون سن آیدی دی بیر راکننی لفه نسی اللہ قرآن کی گئی جرت تامو حکم کی نسی آیدی دی بیر رفعانی آیدی دی بیر قبضو جرت نسی نوعین تکتن نوعين كل اللي في نسيت قرآن كي زنجر حكمي شي كدوري قاعد سين قبوت خب أيدين تدوري لا قبوت لكن لفي شي قرآن كي كيسا آخر حكمي شين دوري أمور فتين كان لك أكواني شين أرمي جرتو أكسر لك ربي مدان أكسر سغنين أم قبافرت نوعين سديسو آيدي اللي فورني معنى شيء كدور اللي فورني وما اللي بدلين كاي نصير نوعي كان سدي نوعي كان سدي لمما أرجو إلى آيدي أكيدو كان كاين كدورا حكمي آيدي رفورني آيدي اللي بيكنني وانجرا إدعى يلال وولين غني تو قاعدة تو دم كلام سلين كي جر كلام سيدو دامه سورة دم تنگ كيسان نودو آيدي دبيله غبو سرب بينغ داوان إدعى نيتي ردو أني جافوري بولتي كورني هو قوادان ونرى لشو قرآن كي جر والزور جر تمل تجي أفران انت دور غمره تا غن انت لينه أنتا كي دكال كي كتاب قرآن كي دغا سين قبضو Gaaf karaa immoo siin gabbuutee taganni dhimti sun iddaanuu ganni himti sun ti dur dhufe. Hojii afurii tanatti eegee gad dhufu. Aydii lammeessoo ta hukunkii irra fuudhanii aydii dhibii kennani. Anfaal keessa yookaan yasaluun keessa nam islaama gaaf billaa'u biduul waajibsanii. Nam tokko inni nam 10 dheete irraa haaraan. Yoo inni nam 10 kan nama 11 biri hin jiru inni itti dugdi gale qabaayirti tokkorra. Nam tokko islaana nam 10 dheessuu hin danda'u. Eegee keessaa hukmii kaan irraa fuudhan ayidii ta'an. Namni kun fayyaa dhabuu danda'e, namni kun jaaruu danda'e, namni kun illaalee gabbaye. Innaan irraa fuudhanii ayidii dhibi gabbuusanii al'aana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fiikum da'fan. Ayidii tan gabbuusanii ayidii tan keessa nam lam callaa himan. Lamaan kan namichi tokko islaama dheessuu hin danda'e. Kuffaar nam lama yoo waraanaa walitti gad dhufan nam lam guyyaa kan eegi guyyaa isiin gabbuute bakka guyyaa kanaa bakka qiyaamaa nam lama namni islaamaa dheesse irraa haadhan. Takfiif ree sun. Ayidii reefuu nam 10 namni keetteef taam nam lamatti irraa nama gabbuusanii sanatti irra namaa goomre innaan harma gad deebisan lamam. Ayidii ammoo lafeen isiitu iyyuu quraankii keessa hin jirre. Ta ammoo hukumiin isii quraankii keessa jira ayidii rajmi ayidii namni nikaa halaalaa mar ta deebi'ee zineeffat fuudhanii dhakaachaan ijjeessan. Agarta? Ayidiilee dhuuga jiram ta lafee isiitiif ma'anaa isiillee gibigii waliin haakanii eegisuun gadillee hin deebisin. Suna ulaa gadi hadiiseenfaa keessatti argan. Maa nansakh waan nu haakne rabbi mudaan lafee isiitiif hukmii isiillee waliin haakan. Min aayatin ayidii turii ayidii quraankii lafeen isiitu ma'anaanu ayidii kaamilaa suuraddii kaamilaa. Suuraddiin zaayidoo keessa nasakanii saqillaa fi faraa guddoo. Naskiin ulaasan lamaan zaayid. Ow nunsihaa nu eegee keebbu. Nunsiini ayidii silaam takfiifin ta sablin nimti kanatti eegee keebbu. Ayidii usrii imti ta ulfinni ta waan reefu kaan keessatti himanii durmat kanatti irra eegee keebbu. Akki taatee fi lachuu naskii na'atiin dhufnaan. Khayrin minhaa hirri dansaatiin gad dhufu. Ulaa reefu namni 10 ofirraa dhowwaadha nam lam yoodhani sanatti irri namaa dansa. Yoo ulaa reefu ganne dhan taan ji'a afurii bultii 10 jedhan sanatti irri dansa. Na'atii gadi hin dhufu. Khayrin minhaa ta akkas irri dansaa ta dudduraan asa kan ta'an irri dansaatiin gad dhufu. Oo mislihaa ta'uma akkas jirtuun gad dhufu. Laal Beeytul Maqdas durii fuuli deebatan. Beeytul Maqdas wanni deebatanii fi Tawraatii bakka Injiil aanshidiilee jidduu jiru qiblaan warri suni gibigiin Beeytul Maqdas. Kasiyyu Beeytul Maqdas ta'an nabigilleen gaaf salaatti itti gan waajibsan leelata usriyaa itti gan waajibsan halkan itti fuudhan kan isa akka 63 53 kan Israam sun bu'e nabigi hojjaa itti gan waajibsanii Beeytul Maqdas fuul deebatanii. Hadiisa Beeytul Maqdas. Nabigi wamaa irraan turin mi'raaj isaas wamaa irraan turin laftallaatti dhibamtee makka galeedhanii. Nabigi ni haajiree makkidha. Hojjaa inni makka qubate si 16 Beeytul Maqdasii fuul deebatee dula. Si 16 tukkaadii isa Beeytul Maqdas. Innillee marroo cufirkii ilaalee rabbii isaa kadhate. Barbagaanallee lafkee jira haa taatu ji 16 inni achi dulatee naan ayidiin gabbuutee garan fuuldeeffadhe jedhaniin juzaa juzaa kana gadaanutti gareerra hojiin sun kee jirti. Durillee Beeytul Maqdasi fuuldeeffatan ammallee Ka'baa fuul gaddeeffatan misli lama maktakkaatun oo misli haan akkas durillee achuun fuul rarratan armallee garanuun fuul gararratan sun lamaan aktakka hojja sun irraa ganna sakanii tukkaattan tolchan naskiin shar'ii rabbii kee jira hoo qabaadhaan hun jedhan alam ta'lama qubun qabaanne nam dubbataniin ka aqliin kee jiru anna allaha rabbi mudiyan alaa kulli shay'in waan argan kamuu qadiirun qaadirun dandayaa dandeettii mijuutti qabu akkan qub qabaadhaan hun jedhan inni waan kamuu hin dandayaa dandeettii waan cuftoche waan anfa'ee teessanii faayidaa teessanii naskiin sun qub qabaadhaan hun jedhan alam ta'lam mukhadaba wat qubun qabaanne yoo duri qubun qabne qub qabaadhaan barat anna allaha lahu rabbi waan inni qab hojjaan inni naskii kan tolche. Waan cufa milkaasaati tanaaf nafsiin kun irraa gad dhufe. Lahu mulku samaawaat. Simidiilee waan kee jira cufa milkaasii isiin waliin. Wal ardi laftana milkaasaa waan kee jira kanaan waliin. Wani laftan gubbaatti uumaa qaba. Wanni hirkii kan keessatti uumaa qaba. Biyyeen lafaa sun hirkii jurmiin isaa kun gibigii milkaasaa. Isattuu isatti maamul isatti akka fettochi. Wamaa lakkum isan hin qabdan. Min duunillaahi rabbi gam kanatti yoo san rabbitti hin qajeelin ka isan rabbi hin ajeecin ka rabbi hin caabudin hin qabdan. Min waliyyin namni san ta'an ka waa isanii qabatu hin argattan. Walaa nasiirin ka isan qaarqaarullee hin argattan yoo isan dhibkee buutan. Waliyyi yoo siin jedhaniif nasiir yoo siin jedhan kalimaan tun lamaan mutaqaarii jedhan walti dhiyaata. Diqqoo ammoo gargar godhu. Isiisummaan takka diqquma gargar godhu. Wali yoo siin jedhan nam isa waliin dhalattan. Daaffaan haa ta'u, nam jajjabaa haa ta'u, nam wasii kutaa haa ta'u, nam wasiin kun haa ta'u, wali jedhanii eegi isa walti dhiyaatan dhalootaan. Nasiir eegi siin jedhan ammoo namumsi kaarkaaru. Waliin dhalattammoo, waliin dhalachuu dhibaattammoo sii dhukkubsatee beslam wasii qabatu. Waliin yoo garii laafaa nasiir kanatti irri jajjabaadha. Kalimaan tun lamaan hojjaa rabbi wal birkaa'ee ujeedidii kee jira malee duwwaa. Alam ta'lam khudun qabaanee nama aqlii kam ka dubbataniin nabigiif ummatee isaa anna allaha rabbi udiyaa lahu waan isa ta'e mulku samaawaat simidiileen tun gibigiin milkaasaa. Maalikilleen namni waan kan horatu waan inni horatu kan akka fedhe maammul isa fuulkee dhufuu hin dandayan. Wal ardi laftilleen akkas milkaasaa akka irkii wanni kee jiraati waliin milkaasaa laftitullee waan kee jira kana waliin milkaasaa. Isa waan fedhe nasaqee waan fedhe beeslam kaayaa fire dastuurri keeysaa wamaa lakkum isan hin qabdan min duunillaahi rabbi gam kanatti min waliyyin keeysan kaarkaari nagartan keeysan waliin dhalattan keeysanii bu'u keeysanii kan walaa nasiirin keeysan kaarkaaree dhib keessaa san baasullee nagartan. Naskiin kaani dubbiin dubbiitti irraa ka'e am turiiduun aturiiduuna in feetani an tas'aluu agisan gaafatan rasuulakum ergaa keessan kama akki su'ilaa gaafatan Muusaa nabiyullaahi Muusa gaafatan min qablu gaafii teessan tan duraan akka nabi Muusa wa gaafatan akkas nabigii keessan isanillee wa gaafachuu feetani sharciin kee waan irra nu dhowwu karaa su'aal hujjaa kan dhufu wa gaafii wa barachaa hin ta'in ta mataa jabeennaa wa gaafatan tan diddaa qaba. Tanaaf nabiin kee rabbi wa sadii isanii jibbe wa sadi isanii jaalaatee wa sadillee isanii jibbe. Hagisan rabbi dhugeessanii wayeel ittiin tolchiin isanii jaalaate. Hagisan kitaab kan qabattan haadisa kan qabattan isanii jaalaate. Hagisan itti gargar hin baan isan jaalaate waan kan sadee waan inni isanii jaalaate. Wanni inni isanii jibbellee waan hedhan. Nami hin beekan tan waan hedhan. Ebel waan hedhan kaalaaf qiila. وكثرة السؤال سؤال قدسا كافي قدسا تحجة سني سنين جبت وإذاعة المال أريد أبتني سنين جبت سديل وأنون فين نريون فلن وأنا سبحان دي يهودي دوبا xiqqoo warra nafsiin irra gadhuuf kaanti xiqqoo gururay. Am turiiduun bal turiiduuna isaniin feetanii warra mana bigii dura ijji kun an tasalu haga isan gaafatan rasuulakum ergaa keessan. Isa waan hin jirre ka sax hin ta'in nabigii keessan gaafachuu feetanii. Kama akki su'ila gaafatan Muusaa nama Muus gaafatan. Nama Muus gaafiin itti gabbaas tagar ilaa mirga dabar. Arina Allah jaharatan ittiin bani Israa'el. Nu dubbii hin fee sabbi nu durga kaa ilaa naa agarra. Aw ta'tiya billaahi wal malaa'ikati qabiilan ittiin Qureesh illee nabigi. Abbaas nabigi ee rabbi si gad ergate ee sabbiif malaayitti wal dur teessisi armi nu gakaa. Yoo rabbi ilaa nagar ka malaayitti ilaa nagar dubbiin teen ilaa dhumatti. Yoo nabi nimidii kee rabbi lamte ka rabbiin gadiin bes nabi nimidii lasirraa fudhan. So'aallee noo'i suni ayidiin sunirraa dubbachuu jira. Am turiiduuna isanin feetanii an tas'aluu haga isan gaafattan rasuulakum ergaa keessan rabbiif malaayikii waliin arba kaa'e jedhaniin bes lama akkas wa gaafachuu feetanii kama akki su'ila gaafatan Muusaa nama Muusa gaafatan min qablu armaan dur nama Muusa haalli so'aalanuu dhufu rabbi nu agarsiise jetteen lan nasbira alaa xa'aamin waahidin jettee kalachuu birga dabar sagalee gosa tokko tobsuu hin danda'e rabbi guddaa bes lam nu agarsiise hojiileen noociitan nabi Ciisa illee waan jedhanii hal yastadiicu rabbuka yunazila alaynaa maa'ida. Kar dandayaa Rabbiin kee akka horii irkii nuu gabbuusu. Duraan so'aal noociilee tanaaf bu'ee san akka warri duraa sun wa so'aalee akkas so'aaluu feetanii so'aal sunirra gad deebi'a. Hakki eegii himan hakkummaan aammiina dubbii dhibiin hin dhufina guldeema. Maal hojjaa ishiin barbagaan kanaan gad dhuftu munaafiqiinti gurguddoo jira. Maama boruu wana maanidhee galgalallee waan boruu kaayyaalaa bahaa sangulyaa namaan jedhe. See garii irraa qabatanuu kam jettu wani Muhammad. Yoo boruu waan tokko nama kayeessan. Ka galgal waan boruu asitti kajeelchaan hiyyaa qabdi kaan galgalallee haa kan. Kuni kun waan hin ta'an. Su'aalleen sun cufti sharciin dhowwuu jira. ومن يتبدل الكفر nama immoo kufaarni midii fudhate. بالإيمان بدل الإيمان إيمان كي gaseen sun beddel isa kufaarni midiin jijjiirrat. إيمان كبير لك أي كفار مدي مرد فقد حقيقة ضل نابد نمسن سواء السبيل خجيلا كرا كجر ربي ديف لا الرابط شو كان كرا خجيلا وركا سكيت انجر لا الرجل. ومن يتبدل الكفر نمي كفار مدي بدلت بالإيمان إيمان كي نمي كتير إيمان كفر رباسي كفار مدي كفرت من عيس رجت فقد حقيقة ضل لا بد فقد ضل حقيقة بدل سواء السبيل خجيلة كرا نمي الله الربط والدوان جالات كثير نبي قدام من أهل الكتاب. أهل الكتاب والراجل قدام جالات أهل الكتاب الرئيس في مرجشي وان جالات لو يردونكم بقسين سنديبه ديبسا تيسا جالات من بعد إيمانكم. إيجي دقيسا تيسني دقيسا سنرد تغرتسن إيجي دقيسا تنا سرروا فيت. أيه كرم كفارا قال لمدي نرروا فيت. قال لمدي سرروا فيت نون الرب. حسدا يحسدونكم حسدا. سني حاسد حاسد نمدي من عند أنفسهم. نفسي والراب لا حاسد نمدي رب قديم بوفني. حاسد نمدي شرعي في حارنا. إيه حاسد نمدي سن نفسي والرا كيساد نفسي والراب لا ورّي مدافة اختراع. مدافة والرا من بعد ما تبين لهم الحق. إيه حقي والرا أداتي حقي جيتي بته حاسد نمدي تنانقلو فاعفوا. lakkisaaf waan isiin isan sochite wasfaxuu hin dagaalinaa liyammiduu guyyaa tokko akkan nu sochitanii halkiilleen hin dagaalina humnallee waan tochina wasfaxuun dura hattaa ya'tiya Allahu bi'amrihi agrabban markii isaatiin dhufuta markii rabbii gad deema ka warra kan tochan yoo yahudii yoo munaafiqiinti. إن الله ربي وديان على كل شيء وأنا أرجن كم قدير قادر دنديا قوتو وقباتا نونره. بدر بويه بديره yoo waraanni Badar bu'i asxaabtiin akkidansa guulchira qaba ar'ina minuu qubittin qaqqabneeyyu Uhudi bu'e yoo waraanni Uhud kaganni sadeesoo bu'e laa dubbii lafkee kaayaniif Hudayfatta ibnu Yamaanii fi Ammaar ibnu Yaasir yaam Yahudiin abboo kootta maal isan minallaa iyyuu isan bir hin jiran wani keessan kullee waan kajeeltoo yoo isan gar rabbiitiyyuu sila rabbi isan bir jir ka wani keessan kun waan rabbitti raallaa isan hin dabsatan akkum gannu nanaa kaan isan hin dabsanne gani kanallee isan hin dabsan amma wani keessan kun waan malkanan baasaatii miti teeni sana gaddachaa teeni sana sahaa teeni san golgayyaa dhiirla so'aal itti baasanii miti re dhiirtilee yoo so'aal itti baasan dhiiruuf ofirraa jawaabni fedhan ta'in lafa qabattuu miti. Amaar ibnu Yaasir dubbii fudhatee ballankiin kan sharcii keessan keessa maal jedhee haaram rabba haaram jedhe. Akkanaayyuu jedhe dalli narraa haaran irra gandiira teessanti deebi. Haga rabbi waliin fiqee waliin nu gabbaasee xisaabtii waliin irra jennutti nalleen diina seen keessaa bahee teessan gadi seene dhee. Gurbaa tokko tafee mitiiree Xudeyfatta ibnu Yamaanitti tafe. Leema jawaab kennatillee kan jawaab isaa dhageenye kun gore hammituuf namni hin dandayu. Kan nurraa achi dhaaba. Atabbaa dubbat. الربي في رب ما ساتر الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. الرب رب إيجي ربي في ربي في أني شك لي ربي في رب ما سا. دينا سنيجي أني أخذ إليام برجع جد دينا تنخن كيسيتو شك لي دينا تنرد أخذ. رسول كي إيجي أنا إرجعنا قدر جنري شكار ران كمو عندنا سنيد إفون كم. لا يجيب بعد. كتبا. إرسل ما الله قلت إذا مدن ديومتي. Biraan waa saatte Yahudiin gadhiif. Arsii horiitee nabi kiyya lallafaan uf dhoofte. Rasuulki nabi dee Yahudii takkan nu kafe. Akkan inneen akkan inneen. Nabi kiyyin beeslam warra lachuu hin faalle. Akkam jedheen qad asabtuma alkhayr waqad aflahtuma. Kheerkiillee itti buusan kheerkii irri buutan kheerkii dubbattan. Taliibaan sanillee akhiraaf addunyaallee gar rabbiiti. Aayidana gaboo lama. Wadda waan jaala kathiirun min ahli alkitaab ahlu kitaaba giiru guddaa waan jaalaat jalaltii warraa gadi nutti himan law yaruddoonakum hagisiin isan deebifti jaalaat min ba'di iimaanikum eegi dhugeessa san irratti agartee san dhugeessa rabbii keessa seentan dhugeessa sun keessaa san deebisuu feete kuffaaran gaalni miti inni itti nam deebisan kuffaarri miti iimaankii keessa nam deebisan eegi iimaankii fudhatan iimaankii kan keessa kuffaarri miti itti san deebisuu feete yaxsuduunakum hasdan isanii haasid haasidni miti haasidni mitiin garamii dhufti min cindi anfusihim nafsi warraa biraa gad dhufti haasidni mitiin haaran alhasadu yaakulu alhasanaat kamaa taakulu alhaxabu annaara nabiin yookaan alcusbaa Rabbi wanni harma kaayan kun xikma waan inni harma kaayee bisa beek ati hin beekta gad haasiddu. Huyayy ibn Akhtabiif obboleessa walii yaadu. Sodaa Rabbi Huyayy ibn Akhtab Safiyaa dhale. Safiyaan gaaf isiin gad hin islaamin minishii gad duudan dhiyoo fuudhani. Abbaa gaafate obboleessi isaa. Si abboo namni kun waan isaa wallaalle namni kun maan siin fakkaate dee. Inna nabu wacha ka qabdaat. Nabu gi kitaabu keenne imkaani. Ka akka nabu muusi imkaani. Namni kun anni shakkaa iyyuu irraan qabu jedha adii wani nam kana. Nabu gi kitaabu keenne akkan imkaan ka akka nabu muusi imkaani. Akkas jettee. Annaan hin fakkaate kan waqtiin isaa ka walkii callaa kaan. Sagantaa duulkaanii nabi waraana. Kun ka waqtiin isaa waraanaa isaa malee dansaa kan kitaaba kennim ka kan nama muusiin kaanii jedhee hasadan min indi anfusihim. Kun haqqi imee adii. Kun haasidni midii noo idan dubbat malee dubbii bir jirtuum. Haasidni midii naftiin ishee qabduuf akkasetti jedhan min ba'di maa tabayyana lahumul haqqu. Eega haqqiin addaateef akkasitti dhaal kaan nabigii kitaaba kennim kanafu muus'im jedhee laaddeef. Kaalleen haasidni midii arti irraa ka'ee sunii miti abbaa waraanaatii kuni. Fa'fuu waan munaafiqiintiin isan tolchite nabi ofuma asxaabtiin ta'e affiyaaf ma'anaa haaloo hin baafatina. Afwiin waan sila si tolchan kaas nam tolchuu dandeetti namaa yaalaa baate. Yoo waan as nam tolchuu dandeette ati namaa yaalaa baate bor rabbiin gudayyaan kalqii duratti yaamee wayaa iimaankii ta irri midhaagdu fudhadhii dhadhi siin jedhan. Nam dallansuu liqimsa akkas. Ka waan namni tolcha affi ta nama aan akka kaan ta'an. Wasfaxuu wasfaxuun eegeettullee jajjabeessa ammi duuballee hin dagaalina. Gaaf tokko akkasuma tolchettanii gaaf tokkoon faan hin deemina. Eegii am yaalaa baataniif hattaa ya'tiya Allahu bi amri. Warri kana markii rabbiitti itti gad deema kan markiin rabbii itti gad dhufutti. Banii Qureeydaan fitan. Isiin ahzaaba ballankii keessa baatee naan Banii Nadiir lafirra godaansisan. Hattaa ya'tiya amrullah. Haga markiin rabbii sun dhufutti markiitti itti gad deema. Eegaadhaan afiyaa islamiin dagaalina fi waliyyaa. Inna Allah ala kulli shay'in. Rabbi waan argamu qadiirun qaadirun. Rabbii dandaya. Afisti muslimiinti amranii maan nabigiin kennaa waan tu'fuu tu'fuu. Sanuu namaa lakkisaa rabbillee waa sanii lakkisa. Yoo namaaf si walti galan ka wanni kun waan addunyaa birdaaf waan irri dansaa rabbi sii kenna. Yookaan musaamah rabbi arga dimbii yoo sii lakkisan asnaa liibaan ta'e wanni sun irra kheerkii hin jiru. Walakkeessaan ammoo waan hamtu. Waaqiimu salaat duluu qajeelcha duladha haqqii rabbii guddaa. Waattu zakaat zakka horii keessanii warri ni malee kenna. Mustahaqiinti warri horiin kun malee farki kaaya zakka horii. Laal haqqullaahi haqqul agarta masaakiin nu jajjabeessan. Waaqiimu salaat duluu qajeelcha duladha. Kitaabni alquraankii kun aqiimu salaata callaan gad dhufu malee harkaantiif shuruudaaf dhahaaraaf waan kan cuf hadiis nabigii kee jirta achi ga barbaadan. Waatu zakaat zakka horii keessanii baasa. Nisaab horii sun itti zakkaatti ba'u nama horii sun kennaniif waqtii horiin sun ba'u kitaabeen sun kee jira. Walaa wamaa tuqaddimuu li'anfusikum waan nafsii teessanii sanuuf dur dabarsitan min khayrin ka amalaa min khayrin ka horii tajiduuhu cinda Allah ulaa rabbiitti argattan. Naf waan isan kennitanii suniyyuu ulaa Rabbiitti itti dhuftan. Inna Allaha Rabbiin kee bimaa ta'amaluuna waan isan hojjechuu jirtan addunyaa tan keessa basiirun arguu jira. Khayrkii nama hojjechuu jira arguufii jiran, shartii nama hojjechuu jira arguufii jiran. Agartaa jallaa yaalaan ba'an jazaan guyyaa qiyaamaati namu waliin itti socho'a waan itti deemu. Waaqiimuu qajeelcha as-salaata dulu. Waattuu kenna az-zakaa zakkaa horii keessanii kenna. Taal sharxii cufkee gajir rukniin kun lachuu. Wamaa tuqaddimu waan isan uf dur dabarsitan. Hayaataa keessan jireenya kan keessa baaftan li anfusikum nafsum keessanii baaftan nafsii dhibii waan kenne. Wanni kun kaatama nam kana kennitan maantan inni cichaan dabre malee inni isa dhumatti tan irra soorat malee atulaan isiin sirra qumanette egeree kennan qiyaama. Li anfusikum taraftii teessanii min khayrin ka horii min khayrin ka amal dansaa khayrin gaaf lamaan deebisan tajiduuhu in argattan thawaab isiitiif nafsii isiillee indallaahi ulaa rabbiitti argattan obaasa guyyaa tokko bisaan nama obaasit kijikkoo tokko nama afaan keeyyata nama kennit agartaa timirtii tokko nama kennit ulaa rabbiitti itti dhufu isii agarsiirri dansaa indallaahi ulaa rabbiitti argattan inna allaa rabbiin kee ta'amaluun waan isan hojjechuu jirtan khayrkiif shartii basiiruun arguu jiran agartaa calaa yaalaan baaree jazaatti eegee jira. Yahudiin laa dubbiin dhufte lama wama galgalaaf guyyaa dedaal keessan kana wax tarkii gubbaa hin jiru maal jannaan ta Yahudii nam Yahudii hin ta'in nami miilkee kaa hin jiru diinaattuu diinaa Yahudii yoo diinaan ta Yahudii callaa taat jannaalleen ta Yahudii diina dhibii itiraafaa hin qabu. وقالوا وروان لن يدخل إنسان اللي ندن الجنة جنة قد إنسان إلا من كان هودا نمي جنة سين نم يهودي يهودي نمدي أقول يهودي نمدي قلجت يهودي نمدي رأخت أو نصارى يو كان كريستانا كريستان اللي نكذب نمدي بين جنة سين إلا نم نصارى ملئ. قال تعالى ربنا تلك أمانيهم سنك جيل الله والرأ warra qajeeluu takkas tilka amaaniyyahum wanni afaan warraa keessatti san dhageettan sun kajeellaa warraa takkas onnee warraa takkas kajeel onnee warraa takkas aammiin onnee warraa takkas laal kulli dhiinna yoo san jannaan teessan callaa haattu koottaa ni dhii dhugaa fedhan burhaanakum mujarradul dubbii callaan fedhan daliil itti fedhan haattuu burhaanakum waan isanii addeessaa jannaan teessan callaa arma gakkaaya. In kuntum yoo san taatanii saadiqiina warra dhugaa dubbattaa san dubbii duratti isanii maxxansuun keessatti. Yoo jannaan seeniisii san callaa Yahudiin callaan seentuu akka isiin sanirraa dhugaan laalla daliila akkas agarsiisu. Wir mee kitaaba keessan keessa arma gakkaaya. Ilaa dhaba kitaaba isii keessa. Yahudi durii gaaf kitaaba hin nasakin karaa gubbaa jirte malee. Kiristaan gaaf injiil quraankiin kun hin nasakin karaa gubbaa jirte malee. Sasanaalee sun tigee jira. وقالوا وروان اللي يدخل السير الجنة ولا مكيت والقل اختان قد سين إلا من كان هودا نمي السين نم يهودي نم يهودي مدي عامين كوف اللي يهودي كانت ترتسي مال نبغي هاجري مكة مدينة رفينان نصارى نجران رف نمي سديتمي سدير تعالمي تربخيجر warri dhugumaan kiristaanni miti be warri kaan kun dhufee naan nabiyyiin misaajid isaa teendee dhaabadhaa jedhee teendee dhaabatte. Kiristaan kaan xiwaara billaawat lahum su'aala billaawat jawaab fee kiristaanni kaan guyyaa wayii oolee diina nabiyyii san jaalaatee umat jaalaatee naan kaalolee waan itti kiristaanni miti gadhiisuu hin dandeenye. Dhibbi qarwaanu san gadhiisuu hin dandeenye. Akkam taatee nam kan gibiraa kenninuuf diina seensanirra dhaqannee gibiraa kenninuuf. Ji 12 yoo ni mad gurba ganni isaa 15 gagga'ee ol shilinkii tokko baasinuufi gannatti. Yoo warri daarbayii fedhellee isku joogii hidha firam tokko nam tokko irraa abaase. Shilinkiin tun gaafas wayaa suniin akka takkaa ma'aa fi jedhanii wayaa sun akkana dhaqannu kiristaanii miti irratti dhaqannu jizyaa nam kanaa kennu. Nama ammintiillee kennadhaa jennuun ka hojjaa waqtiin ga'e dhufee nurraa saraka. Yaa Ubayda shumali guyyaa sun. Agarta. Yahud kiristaan kan kaamichis Yahudiin dhufte lam salaf qubatte taan armatti isii lamaan diinaa isii wal gaafate. Yahudi midii tana sahmo kiristaan midii sahaa nu kana wal gaafannu waliilet. Yahudichi tokko dur maree kiristaanni miti walii jedhanii yoo hin jiru. Nabi Iisaan san baasanillee hin jiru. Diinaan dhugaa Yahudii tanaa nami jannaa seenullee Yahudii. Maal hojjetiree kiristaantichi diina isaa irra waraananillee akkas jette ee wanni Yahudni miti jedhanuu rabbi gadi yoo hin buufne jirtu. Wanni jira kiristaan hin jalla. Lammeessa wani jannaa seena kiristaan. Taa waliin kir yoo si waliin kirtaa idilaa dhuftee mitire jawaab gargar kennanii فقالوا وروان لن يدخل السيل الجنة جنة سين إلا من كان هودا نم يهودي الله سين يهودي تكسل يا يهودي دان نتي مجرب أو نصارى كريستان الله نم جنة سين كريستان كلين كريستان دينان لين كريستان هدي جنة لين نم سين كريستان الله lachuu rabbi jawaabeef lafam tilkaa maaliyyoo yahudichillee hojii anni akkas fedhum garaa isaa kiristaantichillee hojii akkas fedhum garaa isaa tilka amaaniyyahum sun fedhii warraa akka warri fedhetti akkas akka fedhan hin argatarre kulli dinnabi haattu koottaan burhaanakum daliil keessan koottaan akka san jallaan seentan in kuntum saadiqiin yoo isa warra dhugaa dubbatu ka dhugaa himtanii ka dubbiin teessan sun dhugoofti laalla daliilaan itti koota dubbii daliil garami arga balaa lakkisedhanii laysa al-amru kama qaalu arranti rakka warra ibsuniin man namicha jannaa seene aslama islaam nam islaam malee nami jannaa miilkee kaayuu hin jiru nam islaam malee kiristaantichi yoo inni gadin islaamin yahudichi yoo inni gadin islaamin kitaabeen dura cuf kitaab kana nasaa eegi islaamiti tan gadi seenin jannaa nami seenin jiru wajhahu lillah fuul isaa rabbii guddiyaa kajeelchee nafsi isaa kan rabbii jedhee laf kaayee sujuudi fuulaan bu'ee salaacha agarta sujuudi sanaaf garbichoo jaanii rabbi dhiyaatu jaaddisii salamatti ejjite nama gine wahuwa muhsin isaan ammallee irraa qulqullaa imaamsi sun irraa dhugaa ka shakkaan keessa jira akka munaafiqiinti wahuwa muhsinun isaan ammallee mu'mina ta amal dansaa gulmidhaaf imaan keessa sun sunti jannaa seen فله نمشي إيمان كيف عمل دنسا ولي نزار جنسون أجره أجر كيسا قب عند ربي ولا ربي ذاتي قب فلا خوف صدان عليهم ورسون قبانيت ولا هم ورين تاني يحزنون ورمروا ورانا بوي وجا ورانا بوي نبوي زايد أصحابتي نم تقفالي أكبل ونوبي نم ونوبي انجر آلو غيا بلو غيا بلو باس غيا بلو آلو غيا بلو باس نم كان سابني نبوي نكلا عليه نم سركن تسور ناري دي Haabtii waliin afaan qabate. Har'a yoo kun naartii dhaqee jannaa dhaqna malee jiru. Yoo kun kadi daalli sannoo isa na naartii seen. Isna bee nama kam jiru jannaa seen. Laa dhahee nabigiirri deebise. Nabigiin dubbiin tokko bes khalaaf kun qabaataa deet. Jennaan namni tokko asxaabtii dhibiin isaa ibn Sa'd jedhanii shakkina dubbii nabigiidha. Waan namni kun naartii dhaqee fanatti ni qub qabaata. Areegaa. Wooma jira namni. Namni kaan nam gaalii nama weessaa yaalaan baaneef nam qofaa karaa deemu yaalaan bahu duul guddaa orgi yaalaan bahu keessum seenee waan raffis. Ilaala arti ga'a. Namni kun duukaa itti dhaabate laawum. Namni boqotaa waraanni kaan teeffatee naan nam ficcaanii fi gaalii ala bahu laallataa mataa kaan teeffate. Yal itti dhaabate namni yal jir kaan. Namni kaan shakamees wayii dhagee naan ce'e. Bulce'e namichi. Nam tokko wal argatan irree qabu. Nam kanaan isa walitti qajeelee baan laa wal dhaanan. Nam kaan wal dhaananii kawticha ejjeesee madaa'inillee. Galgal geenee naan zaayid madaan taan dhukkubde nam kaan. Madaan taan zaayid bobeettee naan baanga inni guyyaa kan namaan ejjees kaan hudduu lafa dhaabee karool deebisee ol ejjetee baangaa kaan fiixee isaa irratti of gombisu. Baangaan kaan armaan seenee armaan keessaa bahe. Isas jaraaxa tanaanuutu mataan qaalqiin sun irra kaa'eenuutu harkisaatiin of ijjee. Namni kaan arsii gacee nabiyyi ashaabti akkan garaachi kee ta'urra ejjetee ashaadas. Nabiyyi rabbi udiyaa ooku maal nama tiree fuumti kaarree naaree. Akkam ashaadu nabi sallam kaan nabiyyi jaabsatee maali kan islaamam jennaan islaamit nama tiree fuumti kaari kaan warra kanaan ayyal gajjisanii gajjiraa dhedheeni namni sun naaree naaree ta'e. Kaan namni barbaaqa kee alallee faan jira. Namichaa wal argatanii nam kaan besiram wal mursiifatanii kaalleen dhaawwa'ee kaalleen dhaawwa'ee nam kaan ijjeese eegeen galgalli ga'ee zaayid mataan taan dhukkubdee naan baan galafadhaa fi itti gombisee akkanatti of ijjeese. Nabiin irraa ka'ee waan jedhe. Kai tangaa sedeen bilaanii ak janna namni dhibiin hin seen nabi islaanaa malee lafdii kanaaf dhufnee agarta ak janna nafti islaanaa malee namni dhibiin hin seen bilaaloo kai tangaa diinaa rabbii tan ammoo rabbiin jajjabeessaanidha nam faasiqaa sagar isaatii wamaa hin qabne suniin diinaa jajjabeesse ka zamaan akkas jedhanii balaa man aslamaa dhiis yahudni irraa gaddeebi kiristaanii hasbu istiraal wa isbaatin jedhan waan duraa kaan gadhiisanii waan eegee kan jajjabeessit balaa lakkisi man aslama nam islaam islaamni irra argatan wajhuhu lillah fuul isa rabbii deebis ka rabbii jedhee sujuud ka islaamni gasseen ka nabii saggibigin islaamni kee gasseen islaamni waan isii cufu dhugees هو الحال هو محسن islaamni biralleet iimaan kii biralleet amal dansaa midhaa iimaan kiin amal hin qabne hujii hin qabu irree hin qabu filahu namni sun waan qaba jiru ajarkiisaa qaba nama akkas hojjetu ajarkiisaa hin qabu عند ربي ولا ربي ساتي غب ولا خوف صداد عليهم ور قبان ير افدر ورين صداد مؤمنين تين دوتون اخراف الدر صداد ولا هم ورين تام مؤمنين يحزنون وان شين كي صدوت کا دنيا له الرامر ثني قليل كده سرب ولا سندابا. وقالت وانت اليهود يهود ليست النصارى على شيء كريستان كن وم تقلا لني في الرنجر معنى وان دينا الانوار كان قبضك. وقالت النصارى نصارى اللي وانت ليست انتان اليهود يهود على شيء وان تقبان يهودي اللي ولا شولا كتاب ولي داري نبي ولي داري لا كفار كده وهم والحال هم ورك ولين الكل يتلون الكتاب والكتاب اخريو ورقات ولا شو الكتاب قب كان انجيل قب كان توراة قب كتاب ورقري ورقة كذا يقول كذلك كتنت قال الذين كفار قال لنا لا يعلمون وما بك مثل قولهم دبي وراتني مشرك العرب اللي نبغينا كذا ها محمد وان تقول لي قبانة جته يصير مع ذلك كتاب تقول لي بك يوكان أمتيان درا نبغي لي سيتي نكذت أنبياء تقول وما قبانة جل كذلك قال الذين وركان كتلة فلا يعلمون بك كتاب حقي مثل قولهم أكدبي وركلمانيت فالله ربي يحكم حكم بينهم يدور والقبتين يوم القيامة يا قيامة حكم ست واقع بس در قبانين حكم نم كم أجنارتي كقري في كرجره كنارتي دو خرني كنارتي دو خرني كنارتي دو جيسا خرني أكيد تجرجر حري شفت على النار فيما كانوا فيه يختلفون وأوريك يسوي للرمورة يدو سيجري جرجر باس ربين كيف. وقالت وانت اليهود يهود ليست انتان النصارى كريستاني على شيء يعتبر والله لني كبرشين ولا ربي كباتو ونسو كيسين قبا جدين جدت يهودي كريستان. وقالت النصارى كريستاني اللي وان ولا كيسان نصارى اللي وانت ليست اليهود يهودي تنتين على شيء وانت قبان جد وهم وري كسولين يتلون الكتاب والكتاب يورثون جسم كتاب أركاب شفتوا الكتاب ده كذلك كورك ولينا ده قال الذين وركال لنا ورمكة كان غفورا فلا يعلمون وما يوم بيت نبغي الكتاب وما رام بيت مثل قول دبمت ورك ولينا ده كان نبغي زيتينت فالله ربي يحكم حكم بينهم يدور يوم القيامة يا قيامة فيما كانوا فيه يختلفون وأوري كيف هو الخلافة ترجع باسا ومن أنت أظلم أنت الرجال لا أحد أظلم نبي الرجال قد انفورا ممن نمي منع مساجد الله مساجد ربي نمي نم دوي نم نم كرير رجال قد انفورا أي يذكر فيها اسمه أقو مخارب بي قديا كيسات طواني تسبيح فيه قراءات وان كان كيسات توبة والسعاة شيء عربي في خرابها مساجد كان قوب سيساتي شيء نم نم سني رجال نم نم سني دباليسا قد انفورا ولا ربي أولئك ما كان لهم ورم كتاب مساجد قرابي ور مساجد رنم دو ملي فيو أي يدخلوها كسي مساجد سنو ملكيكي إلا خائفي سين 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 صداع إنجل سين كسي أغا سين سين جيشة صداع ني تري صداع سين كسي مساجد أغا سين لهم الروان في الدنيا خزي. Addunyaa tanirra muruktii gubbaa jiru, dulli gubbaa kaayan waa muruksaatti tolchan. Ka aduu jiran hojii arganii ijjeessan. Kaalleen boojiyan yookaan jizyaa gubbaa kaayan. Lahum fi dunyaa khizyun, addunyaa waan diqqeessaniin qabdi. Shar'iin irri kaa'e. Yoo inni harbii ta'in ijjeessan, kan waladhuu jira yoo inni ta'e, yoo inni dimmii ta'ellee jizyaa irraa fuudhanii akkanaa muruksan, horiin isaa galgalaa dhiiram warri maachinee galee warri sun nyaata. ولهم warri waan qab fil aakhirati, aakhiraallee عذاب, عذاب qab, عظيم, عذاب warraalleen gurgudda. أعظم العظيم عذاب eegisiin edhaniyyuu ilaa medhan dhukkubsa, dhukkubbii onnee seen yoo armaatti qabanuu onni san keessa laal ka bobay ibiddi. Aydiin tun lamin taate, sulhul Hudaybiyaan taate. Nabigiin 1500 gani jaha Makka gabbuy innaan Hudaybiyaatti arma dabruu hin dandeettetteen Qureesh umraa deem nabigiin hojjaa ture harmi dabruu hin dandeette. Man'iin sun warri sun ibaadaa harka qabachuu yaa umraa, xawaafti, safaaf marwaa, rifeensa ofirraa kutan, hojii sana harka qabachuu yaa wamalee sababaa nama irraa yakkuu yaa warri gadi illee Beeytul Maqdis feedhanii fushil misaajida irraa nam dhowwan. Misaajidi Rabbi hojii waan irraa nam dhowwanii waan dura jechuu danda'anii maal waan suntu waan Rabbi. ومن إن أظلم رجال لا أحد أظلم نمي رجال أرجل ممن نمت نم كان نمي رجال أنجر منع دو مساجد الله، مساجد ربي دو أن يذكر فيها كيس طوال اسمه مخارب مساجد ربي أك مخارب دي كيس دوان رانم دو وسعى إن شيء إن عشخي في خراب ياق مساجد كن غوفو توظيفي سنسا حق مساجد سن عبادة الرا yookaan ijaarsa isaatu qaarisaa jee Beeytul Maqdisiyyuu nadani. Ulaa'ika warri gada kee kan sun dhowwaatiif karraabiyaan gada kee kan sun maa kaana lahum, warri sun hin tolchineef, Rabbiin taatu hin noggolleef, an yadkhuluu agisii misaajideen gaseen illaa khaa'ifii, warri sodaatu haa teenu jedhe. Isiin sodaatu of dhodhoksiti, isiin akkasii haa seentu malee isiin onnee dhaawatu ka uf gadi seenin. Lahum warri waan qab fi duniyaa khizyun, addunyaa tan keessatti yareena taa'aaf, diqqeessaa taa'aaf, diqqeenni sulleen ijjeechaaf koolii irraa fuudhan. ولهم warri waan qab fil aakhirati, aakhiraallee gaafa dhaqan عذاب, عذاب qab, أليم مؤلم nukus. Qiblaa warraa ta'an irraa dubbatan lamam. ولله المشرق والمغرب, garri aduun gabbaasuuf ka Rabbi, garri aduun itti dhiitulleen ka Rabbi. فأينما تولوا, garisan deefattaniifuu fuul, فثم وجه الله, ulaa sun ulaan Rabbi sanirraa aqbal salaattii teessan. إن الله rabbiin kee واسع, rabbiin kenniin isaa kennii bal'oo nama geessu, عليم hin beeku, namni inni kennuufillee waan inni kenneefi hin beeku. Waan hojjaa itti kennee waan inni kenne itti kenneefi jira. Nama waa kennaniif hojjaa itti kenna, waan inni itti kenneefi nummaan beeka. Hikmaa kee jirta, inni itti kenneef inni hin beeka. Hoo qabaadhaan onedha. Tukkaadeen irra dubbatan lamamu. Maan nafsii tukkaadaa gaddee. Kiristaanni berii fuul deema. Inni kaniisaa kee ciise mee dhaqiilaa yeroo ta'u yoo jedhaa baate irreen isaa laata berii fuul deematee ta'a. Maali yoo atettuuni Nabi Ciisa garberii kana dhalate. Suuratu Maryamitti akkasii miti, akkas suuratu Maryamitti. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل آيدي درجس مغاني فانتبذت ما لك بريسل من الأفتة أتشب يجي فقاتله مكانا شرقيا، شرقيا نقردا سلوكي قردون قباتو ونن سكات قرن تفنيه نبي عيسى قرن دلت. So يهودي تقادي سيلي ندري بيت المقدس يا قرتا ولان سلا قابلة يهودي سنمو ما تقادي كيس ندري دليل saba gaafa addunyaa uumee keessa bahe guyyaa jahaatti uumee guyyaa torbee sojjaa irraa bahe dhakaan Beeytul Maqdis ka amma itti fuuldeffatan kan agarta kanaani irkii koree takkaalawaa kanaan irkii koree kanaaf gara addi kana fuuldeeffanne tujii irra bahe nan armaan koree ulaanni koreen taa fuuldeeffanna. Ilgaa waa kaan cufgatte balleessan. ولله المشرق. Rabbi rakkasii miti jedhanii. Birii fuuldeeffachaa beriistuuta Rabbii isatti uume. Wal maghribi astiyallee hojja asti fuuldeeffatan isattuu ka Rabbi malee isatti achiin kore, Ciisatti achiin dhalate, hujii sun harma hin jirtu jedhaniin awaamirsiisa. Isa yoo fedhu berii itti kajeele, isa yoo fedhu ulaa dhibii itti kajeele. Erga berii ka gaduun ka Rabbi. Aynamaa tuwallu gari san deeffattaniifiyyuu fuul keessan salaattii san deeffattan istiqbaalu qiblaan shardi. Hayyee fatamma ulaa sunti wajhullaahi qiblaan Rabbi waatti sanirraa aqbal ulumsun. Inna Allaha Rabbiin kee waasi'un Rabbii kenniin isaa bal'oo. Aliimun hin beek nam kenneefillee kenniis waan kenneefiif hin beek. Ayititti waan irra gabbuu islaamummaa hadiis tokko da'iifa akkasii. Dhaga asxaabtiin dayaa. Duuli yaatee halkanii fi bultu urriin qabatte hojaa urriin qabattee nan shidii waqtiini tukaadi gargal gar wallaa. Innaan warri garii garanet warri garii illeen garanet warri garii illeen garanet tukaadi sila irraa garan. Wal gulgaluu dadhabe. Gurubi kun gurub kan gulgaluu dide. Gurubi kulleen kun gulgaluu dide. Kulleen kan gulgaluu dide nana markii walitti baase. As garam siin fakkaat garaan gar siin fakkaat duladha. Nallee garan naan fakkaata gar naan fakkaat duladha. Asilleen gar siin fakkaat duladha. Jamaa'aan garan yataan garana duladha. Ta garanaa ta'an garana duladha. Ta garanaa ta'an garana duladha. Hin buli. Dhiiramli yoo lafti gabbariitee duula garanaan gabbaate. Warri garii kan tuqaadii isaatu hafee. Isiilleen achi Kaabaa irra gamsuun jirti. Garan namni itti fuuldeeffatee hin jiru tuqaadii warra hojjaa sun garaan. Ta garanaa taallee nagisiin tuqaadatti hin qajeelin agar. Ta garanaa taallee nagisiin tuqaadatti hin qajeelin. Sadeenu tuqaadatti hin qajeelin gaggal. Rasuulli Rabbi dhiyaatu halkan kalee lafootti nuun gargaltee duub namuu dedaalee tukkaas gar inni fakkaatu isaan fakkaate dulatee irraa dubba jedhanii agoona bigiin hin jawaabin hayiddiin tun gabbuuti ullaa sun Rabbi sanirraa aqbale jedhanii. Tukkaada yoo hojjaan irraa deebi'uu danda'an hojjaa sadii. Hojjaa lafti siin gargal kanam gaafatta tarkaan kam. Ka duub lafti taalleen gariinsi kaan sirraa hin badin ula irra onni as keessee inni siin fakkaatte dulatta salaatti sun ittiin deebifte Rabbiin kee akkasii sirraa aqbala. Hojjaa san tuqaatee nama gubbaa hin jiru hojjaa lafti namaan gargar. Kanam gaafatanillee argaa hin kaafu. Hojjaa lammeessoo hojjaa karaa deemu kaas geejjibirri seenu. Karaa deemaa sharde amalee naf kee sirri teettu jarde yoo ati miilaan deemte sukkaat kee fuuldeeffattee duratti yoo surraa durachuu feete agarta yoo ati akkas karaa deemte ka geejjiba sirri teettu ka tukkaa darbuu jirtu gar fuulli nafki keetii jiru akkasitti irratti hidhattee sunnaa sun dura. Nabigiinuu gazwattu Mureysi'a isaalaa saarri taa'utti dulat gar fuulli isii jiru isii fuulli isaallee achum jiru. Laaw sadeessoon hojjaa waladhuu jiran ka harka wal qaban ka waraanni harki namaa wal kee jira ka dhiig jigsuu jira tukkaa darbuu jirtu hojjaa sun fuulli ittiin deeffatte gargaal keessa wal arguu jirtan sirraa jirachi fuulli deeffattee salaattii taan afaanii waan isii cufoo. Mataan akkan itti rukkoo illee akkan itti akkanuma dhaal. Rakka'a lama karaa yoo waraanni akkas wal keessa jiranii foon walii ciruu jiran karaa rakka'a tokko. Ofii takkatti akkasitti ishaaraan dulatee gaalkii kan ofirraa buusite. Waajiba iyyuu salaatti akkas socho'a. Maal odeessuu jiranii? Sunnaa karee warri sun bir jiru. Waajib buutee nafki irraa buutee dulate. Tuqaala fuuldeeffatee. Walillaahi al-mashriqu Rabbi gudiyaa ta'e beriin garri aduun gabaatu wal maghribu garri aduun ittiri faynama tuwallu ulaasan fuuldeeffattan walliin asxaabtii ulaatu garri siin fuuldeeffatte kaan namni mal fasamma wajhullaa arsitti tukkaata Rabbi waatti sanirraa aqbal aqbal sa'aatiin teessu sun aqbal asin deebisinaa jechuudha inna allaha Rabbiin kee waasi'u Rabbii kenniin isaa bal'oo aliimun hin beeku warri inni kenneef. Nabi Iismaaf gar inni itti dhalat fuuli deefatan waalilaa dhufee mitiire ilmaan Rabbi tattaala waan. Wanni isii yaatuun waan nooci tana isa gurbaa Rabbiiti. Kanaaf ilmaan abbaatu waan uumamtu abbaan isa rabbi isiniif achi fuuli deefadhu. Yahudii sanoo Uzayrii waligii keenna kaan kanattuu ilmaan Rabbi. Bani Jumax yaaman Qureesh tufataadhanii al malaayikatu banaatullaa jettee tulleen taarmi ciifta warra alidii qaba. Malaayikiin sun dubri Rabbi. Maal ilaalan? Isa jinii tokko fuudhee ta warri dureeyyii kanatti horee dubbiilee tan cuf Rabbi gadaa koo akkaalu warri waale. Ittakhadha Allahu walada. Rabbitti ilmaan tuffatee. Warra akkana subhaana rabbitti irraa qulqulla ilmaanii firdhu irraa qulqulla. Ilmaan namee kennaniif nam sifatu nafsi nam hirdhuun itti gad deemte nam bor yaaf nam bor fayyaa dhab nam bor tabartii tan dhab suni ilmaan tolchan. Malee rabbiin keen ilmaanii dhibe hin qabu. Bal lahu waan isa ta'e maal tolche ilmaan maa fi samaawaat waan simiddiilee kan kee jira cufa akka isaa wal ardi waan lafteen tan kee jira cufa akka isaa uumaatiif maamulaaf gar cufaan kullun lahu qaanituun. Wanni lafaaf irkii kee jira cufti hokkaa moota kennachaa qaba. Nam tokko margi isaa didin argan. Barran faajiran. Faasigii ka baarrigii akki inni tolchu malee akki dhibii ta'uu hin danda'u. Gaalkii namni inni fayyaa dhowwe fedhan sun ofirraa dhowwuu danda'a. Ka inni ijjeesuu fedhe ijjeessa sun ofirraa dhowwuu danda'a. Waan tokko ofirraa dhowwuu hin danda'u. Akaayidii isaanii. Zilaaluhum bilguduwwi walaa saal. Gaaddisisii kanattu gaankii ka fedhan isii lakkisi. Kan didduu warri gul deemtu tunuu akki rabboof deemuu jirti. Galgalallee garan jirti. Diiramallee hoo. Feenta kan gargagal. Akkum gaaddidduu isii sun tabartii hin qabne hoggaa biyani nabii isii sunillee akkasuma hoggaan qaba. Maqaadiirti galee inni irra qorira. Waqaaluu gaalidii waan itti ittakhadallahu rabbi tuffat waladan ilmaan. Ilmaan kaanan fiyanam. Subhaana rabbi qulqulla waan ilmaaniitiif hir'uu kamuur. Lahu rabbii kee waan isa ta'e maa fi samaawaat. Wanni simiddi waan kee jira himaniif eegi waan hirki kee jiraatu cufti keessa ka wanni laf kee jira keessa maalii horan maalii rakka wanni rakkatuuf itti jira. Lahu maa fi samaawaat waan simiddiilee kee jira cufa keessa wal ardi laf kee jira cufa keessa kullun kalaayittiin cufti lahu isa kaanittuu isattuuf kennaa qabdi namichi tokko isirraa goraa qab hin jiru. حديث نبي كي نبي اسلام كي ابن عباس قديم كبخاري كوركان نبي كي وان كذبني ابن آدم ilmaan namaa kanan na dhaareeffate ilmaan namaa kun naan dhugeeffate na dhaareeffate ولم يكن له ذلك dhaareeffachaan tulleen sila isiiyyuu male agisiin na dhaareeffattu agisiin na dhugeeffattutti sii taaqi washattamani ilmaan namaa na arrabse ولم يكن له ذلك arrabi sulleen waan ilmaan namaatiin maliin feshiin na arrabse lachuu na bigii gargariin amma takriibuu iyyaay dhaareessaan isa ta'e inni na dhaareeffate fazacama waan inni an laa aqdira an uciida agan hin dandeennim gaddeebisaanis gaddeebisu hagan qiyaama egerees gaddeebisu hagan hin dandeenye akkasima dhaareessaan inni na dhaareessu noociisudha kamaa kaan akka inni durii jiru inni tuuma hagan nafaaf waan kan walitti kaa'ee gaddeebisu kan dhaareessee dhaareessaan isaa noociisudha wa ammaa shatmuhu iyyaay arrabsaan isaa ta'e inni na arrabsu faqawluhu lii walad dubbii isaa ta'e inni naan jedhe rabbi ilmaan qaba inni naan jedhe tarrabsi fasubhaani an attakhidha saahibatan aw walada qulqullina kiyya dhagan nadheenu tuffadhu hagan ilmaan tuffadhe irraayyuu abla akkas koo qabaadhaan nuun hadiisa nabi sulen haidii tan fasir badiicu samaawaat maaf ilmaan midhaafate ilmaan hojii isaatiin badiicu samaawaat simidiilee san billaayee midhaaf isaa wamaa irraa laallatiin badiic yoo siin jedhan ibtidaa billaawwi wamaa wani dhibiin durii jiru wani irraa laallatan fundiilee nama warra laallattee diseen kan naa ijaare jedhanii dhaqanii minneen akkasitti ijaarratanii wanni akkasii hin jiru badiicu samaawaat simidiilee san uumee uumaatiillee nummaan gabbillaa isaa waan dhibii duraan irraa laallate wal ard lafallee akkas billaayee uume isaa waan dhibii irraa laallate wa qadaa amran hojaa inni arrantii mul'isuu fedhe inni waa argamsiisuu fedhe yoo inni waa haquu fedhe innamaa qimiti yaquuluun lahu sheegi argamsiisuu fedhu yookaan balleessuu fedhu waan inni itteen kun ta'edha fayyakuu wanni kaan fuulduraan taatu hojaa inni kun hidhee irraa ba'e laa taatee irraa deebi'aniyyuu laa goobsee irraa wayii argamsiisuu fedhe yookaan ijaada amriin jedhe waa argamsiisuu fedhe khalqii uumuu fedhe khalqii tiruu fedhe innamaa qimiti yaquuluun lahu sheegi uumuu fedhe suniin kun ta'edhaan fayyakuu hojaa sun taate وقال الذين ورثوا لا يعلمون وهو ما بين كوانت قريش لولا يكلمنا الله ربنا دبته الله يكلم ربنا دبته نوموس ربي دبتيني كتاب ورات ما يوه أكنا موسى ربي دبته ربنا دبته ملائكة ربي دبتيني دبته سين دبته يوه أك ملائكة دبته ربنا دبته. Aw ta'tiinaa aaya yookaan karaamaa anuu kennu waan nu irratti dhugeeffanni kennu. Nama ulee kennaniif, nama sarki kennaniif, nama karaamaan sadiitteet, nabi Iis karaamaan diitteet, nabi Saalih karaamaa sadiitteet, nabi Huud karaamaa sadiitteet. Ambiyooti cufti karaamaa ta'e fedhanii abboo karaamaa kennat. Kadhaalika akki warri kun jedhe qaala alladhiina warri kaalleen min qabliihim warri kan duraan addunyaa gubbaa jedhe. Misla qawlihim akki dubbii warri kanaa dubbiin takka dubbii akka sunetti sunis abbootiin isiilleen yookaan warri aslaafa akka duraan dab tashaabahat quluubuhum onnee warraa takkaa ta'e. Onnee wal fakkaat onnee takki takkaa jiru kufaara midii fageen qad bayyana al-aayaat aayidii lila addeessina karaamaan dhibiin barbaadan maali eegi quraan keen kun dhufu si ummii ka wamaa qoruu hin beekne ka wamaa fartii hin beekne taqri'u jira yoo kun karaamaan ta'in karaamaan agar irraa ka barbaadan kame kanaaf nabigiin kennet nabigiin hin jiru illaa nabigii kamuu karaamaan kennaniif waan kalqiin hojja sun jirra dhugeeffachuu danda'e kennaniif awwani karaamaan haa tuchanii naa kennan kitaab quraan kee kane kitaab quraan kee agarta kitaab kana karaamaa isaa isaa wamaa qoruu hin beekne waan fartii gargar hin beekne mataree قد بينا الآيات آيدي للا أديسين آيدي ندادي لقوم يوقنون ور يقين تفد ور أجيفتشا كان ملاحظة أقمو فد فأبال كيفد ورسوني غرغر باب الرب إنا أرسلناك كنا سيرجنا بالحق حق سيرجن ونسي مرا خباكون كسيتي را خباكون حق قرآن كين سكيت تيتزون بشيرا حالو سي غمشيت ور سدوجيت ونذيرا سي صداچسيت ور سدارس ولا تسأل سين غافت عن أصحاب الجحيم والجحيم سيني ما فرقون جحيم سيني متشيتي سيدني غير تسين غافة ندني يجي بلاغ سر أرجن يجي دقم سيسان سر أرجم ورقون جهنم سين ما جهنم سين سينين وقال الذين وركوان لا يعلمون وما يوم به وما يوم برسيسني علمي قبضوا لولا يكلمنا الله هل لا يكلم ربنا ندبته ندبي ربنا ندبته yoo rabbi nuun hin dubbatin kana binu goom kenni nuun himin aw ta'tina aya alaamaan gad dhuftu asinus karaamaan dhufte hoo karaamaan ta'e sammaan innaan ji gargar kutettee halkan 14 jikaan gargar kute agarsiisa borillee falfalettee كذلك كسن قال الذين أكور أما يجيكون قال الذين وركالين من قبل وركن درجي abbootii yoo taate yoo uummata duraa taate misla qawlihim dubbiin warraa tokko misli eegisiidhaan akka kachu dubbiin warra kun dheedheef tasolee tokko tashaabahat quluub maal jechisiis dubbii tana onnee warraa takka waan takka onnee warraa qabu maaliifii tokko maaliifii ibliis jedhee warra duraatiif kanallee tashaabahat quluubuhum onnee sii takkaa ta'e قد بينا الآيات آيدي لنا أديسن الرب لقوم وراء الديسي يوقنون وليقين برباد يقين رتقت ورسني الديسي إن أن أرسلنا كان سيرجي بالحق حقي سمرة حقي سنقني حقي سنان سيرجي قرآن كين حقي. وحي بشيرا حالة كم تشيف ورس لغيسي ثواب كيجرو جنة. ونذيرا سي صداتي سي ورس العريس كاكفار ميدي قل بي. ولا تسأل سينغافة عن أصحاب الجحيم. ورجحيمات ما فرقون جحيمات إن واتكيت زينين يجد أقبسيسام أقبدي. وما برسين غافة نمي أقبل إسات تقول ديما يوسين قول ديمني نافسي سين. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. سر الله أنت يهودي كريستاني حتى تتبع. أغت قل ديم تتملتهم دخنك سيديناسي. قل النبي إن هدى الله والهدى. هنونك ربي هنونك يدي. ولئن اتبعت تقول دين أهواءهم. فكر ورقة فكر تقول دين بعد الذي جاءك من العلم. إيجي علمي ذا علمي سرف كعلمي سرف تانت قد ليفتها ودي والرافدي والرا قل دين ما لك انقبضوا خوب خباد دنين من الله يقرب بيتي. من ولي نم ستيات كوسيبو كاترتين ولا نصير كشخار قاري لبس كي أساسي بعد ذلك تو قواد ذلك يهودي وكريستاني ليني سجام كت. خناف نبيين كين إلا تتبعن سنن من كان قبلكم حذ القذة بالقذة ولو دخلوا جحر ضب لدخلتم. كراور الماندورة قل ديم تني قل ديم تن. Taakkuun guldeemtan. Dhundhum isii kan dhundhumaan guldeemtan. Yoo warri boolloo wakkallaa duud, boolloo wakkallaa sun gulduuddan. Saxaabtii yaabsattee namni akka nuti ilaallanne, akkisii wayaa hidhanne, akkisii dubbanne, akkisii ta'an kun Yahudii kiristaanaan. فمن الناس إلا أولئك نبينا أصحاب ذاتي نمدي بجرا نمي سنو فدوب دبن وما فان قبل نمو أفر لالو. ولن ترضى عنك اليهود مساشي كيران سروال تو كفورني كوبي ولتي كييتن مساجد جلسين سما كان جلسة maaltu masaajidan kee jiru hojjaa rajaan taanu kopheen walitti kaa'een hojjaa gaseen illee suma akkas walitti kaa'ee qabdu gaseen hidhatanii oduu. ولن ترضى عنك اليهود، يهود سر الله أنت ولا النصارى كريستانين كسم سر الله أنت إن خنكي ديناتي تذكر حتى تتبع عرف غاية ونسب أقد كل ديمتد ملتهم لخنكيسي. قل للنبي إن الهدى، إن هدى الله هو الهدى. هنونكي كربي تنونكي دي هنونكي يهودي هنونكي مثل هنونكي تونكي نقول كريستاني كي نقول تنونكي هنونكي ورا هنونكي هنونكي كربي تنونكي. ولئن اتبعت تقول دين أهواءهم فكر والرأي تقول دين وهو رجع فكر فرتين ترغت فكر أنا كان ترغت نقول بعد الذي جاءك من العلم جسك طف علمي ذا علم حقي طف دي حقي تنرى وأنت بتمشي رمي حقي قول دين ما لك كان قبضي حقي رمي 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 فكنت من الله قال ربي من ولي نمسيب تسئيا تدلوتا نرجع ولا نصير نمت خار قالوا لنا الذين وراتيناهم نكنف الكتاب ورنو كتاب كنف مؤمنين تخيار تدار يتلونه ور كتاب كنين آخر حق تلاوته آخر كتاب كانت هاي حقي كتاب كان عمل حقي كتابة كان كنتي حروف في ولا شيء تقبلت عمل أولئك يؤمنون به ورسل أبيس كتاب كيف ومن يكفر به ور كتاب كان دي سام ور دي كتاب تو جيسي وكان غالي جام جرتو أولئك هم الخاسرون ور خسار ورسول ور كتاب حقي نخري أصحابها ملك الحبشة كارمة والا غبكات أجانا بقي أصحاب تساسو عليك سابي كبريا عمرو بن العاص في أمارة بن وليد كارتا جياني ور فكرة سات بيتا نبي عيسى يو ربي نتون قربا ربي نتون دربش ربي ارجع ربي يتي أكنا إيه برينغا فتايه صحابتنا من ترجعني يامن حجاتي كليل لي يامن أفيس رف كليل ما في جينا وركي سني راغورتن ما دولة دير بين سنين أما دولة دي تيتنا غورتن أكل لمان غافة بخن كيسي كدورين بخن كيسي كأماين وان دينا كي لفتي أمالي نلال نيف أغلفتت كيسن نون دبسين قاتلين دبنو سنو جنيف دولة دي لفتي جيت كان لالتني سكلال لني ستفني أتلي نمدوري خياتني دباتني دبقا واخير رابقسي لفسا قلشي أغن ما في دفن دني بقابان تني بين غلا دي بريا كارتا قال ترجيني أصحاب تلا يا من حجة لبيا من أصحاب تلا ورير أمي سلامات دبت ورهجرة سنخيجر سيامني إيه وان رب الرادة جيت ربي تكني دي داتي معنوي وان رسول کی رادة جيت رسول کی تكني دي وان رسول کی كلمة يو تلمان ردو مستر يو تلمان إذا جراتني لي جرات انتو حفظ كثيرا جعفر نمي سؤالا كم برجي جعفر رجع إلى جتيو سورة مريم بالله كافي عين صاد لا دريري خسا نبي موسى لا قدان نبي موسى نبي عيسى لا قدان دك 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 يوندو شاف عمل الله إلومانا بعدي نجلس خسان وباتين نانتا نبي عيسى وباتين نانتلس وجا جلس كلا فقرتي مكتو كلا فا كم فوري واني سن افتنيني واني نبي عيسى رفيني أجا والدبرسان قبضي بينات نمي سنرب سلي فيني دوا نمي سنجي إسلاكي نمي سنرب سلي قورو دي هتا جناحا فينا دي ما دي فساح قبضي نلافي تنقبض دي بربر سر الذين أتيناهم الكتاب ورنو كتاب كننف يتلونه إلى آخره كتاب سيسن حق تلاوته أخريسا كتاب سني حقي أخريسا سن أخري. Kitaaba Quraan kam yoo guyyaa 40tti ati hin buusin dimbii si qolanii diyyaarii ta'e namni beeku hagu beeku. Akkas waajib qiraan Quraankii as-salaattiin tun sirra waajiba. Soomum kitaaba dhadha'i lafaa fuudhi akhi maa. Ulaa'ika yu'minuuna bihi warri sun warri kitaaba kanallee dhugeessu. Warri kitaaba durii haqqiin akrii gaan warri kitaaba siga kennan kanallee dhugeessu. ومن يكفر به قروم سن قروب لم تاتي أنا من كتاب كنت كفار فأولئك هم الخاسرون. Warri sun warra kasaare hoo qabaadhaan hoon irra. Bani Israa'eel arma warqiin isin irraa obba. Yahudiif Kiristaan arma nurraa cufan. Yaa bani Israa'eelaa Yaaqoob ilmaan isaa اذكروا خابد نعمتي التي أنعمت عليكم نعمتي تان قبات سنت نعمة خابدا نعمة الأسلاف وي وردرا كان نعمان سيري بسن لا سيني خو خبادا وأني فضلتكم لا تندبر على العالمين عالم موما خب أمة موما خب سن دبر فتيقو خبادا واتقوا يوم guyyaa azaab isaa ofirraa dhoora fi hin ga'ina laa tajzii nafsun an nafsin shay nafsiin tokko nafsii isaa wamaa irraa dhowwuu hin dandeenye ka wamaa ba'uuf hin dandeenye walaa yuqbalu minhaa cadlun nafsii irraa hin fuudhan qabamtu sun waan isiin ufiiniif qabiinsi sun irra walaa tanfa'uhaa wamaa hin baatuuf shafaa'atu warri hoolaa kaambiyoota ka mu'miniinti qaalii hoolaa idiitii warri kana irra hoolaa iisii wamaa hin ba'uuf walaa hum warri kun hin ta'an ka hoolaa dhabee fidyaa dhabsun yunsaruuna warra gara rabbiitillee qaarqaaranii adaabitti sablisan hin ta'an ka yookaan adaab irraa micciiran hin ta'an qofaadha warra warra naartii toofan. Yaa banii Israa'iila Yaaquub ilmaan isaa kun yaasaatii yaaman maqaa agarta nabi Yaaquub yaama qaba xiqqaan Quraan keessa uzkuruu qaabadha ni'matii ni'matii qaabadha allatii ni'maa an'amtu alaykum gubbaa teessan kaayisanii ni'me وأني فضلتكم لا سنتبر على العالمين عالم شوف سنير دبر لو مت كنا اللي در وان ممكن نسي كنا نرتين ور دبر لو كانوا مت كنا ونير جران وقتي سينغا فسجد نمشي سيتر قالي واتقوا يوما ويا عذاب في الرخبة في الرورة تقوى ربي إيمان كين في الرورة يا ربي إيمان كين من أصل لا تجزي نفس عن نفس شيء نفس تك نفس ثاني وما الرورة نفسي نفسي ثاني دفاع بنجر To'adhee waan irraa dhuguu dandeette yookaan deefeen dhuftuuf hin jiru. Nafsi takka kana. Yaa. Walaa yuqbalu minhaa cadlun. Nafsi sun irraan fuudhan ta qabamte. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Nafsiin kam waan hojjettee qabamte. Isiin amala maa hojjette isiitti ta qabamte. Laa qabamte amma nafsiin tun. Kufaarni miti. Kufaarni miti daraan laa qaban. Waan isiin ufti baasite. Isii namni sila adaab kan dura ofiiniif irraan fuudhan. Horiinuu hin jiru. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Kaa mirga dabran horii. Yoo sila akka addunyaa kaaniin nu gad dubbatan. Yoo sila addunyaan jirti yoo namni sun qabamu horii isaa baasaniyyuu waan inni sila ofii baasu sun irraan fuudhan. Yoo horiin isaa waa ba'uu bida dhabbataa namni faan dubbatee fi agarta waa baasi walaa tanfa'aa shaffaa'a. Hoolaallee wamaan baasuuf ka'e hoolaa irraa dhageessan. Hoolaa irraa dhageessan iyyuu hin danda'aniyyuu. Yoo dhageessan illee nan fa'a. Walaa hum warri sun hin ta'an yunsaruuna warri qarqaaran hin ta'an. Naartii keessattuu rabbi warri gadeenni hoolaa irraa hidhu jiru duuba adaab itti sablisa. Keessaan baasarre adaab sun keessum jiraata warri. Allahu a'lam. ها؟ ها؟ ايه وين؟